Anto mi tin un problema ku dak kura di kasnan ku nan lanta, anto ta demasiado halto. M'a bai DOW, m'a papia ku Malon Cruz, el a splika mi, el a bisa mi ku dilanti nenes mester un metro sinkuenta, anto patras mester kuatro meter, pero ya el a pasa sinku meter ta bai kaba. Mi tin mas ku seis luna kaba ta bai DOW, bai bin, bai bin, mi ta topa e trahadónan riba kaya, puntra nan, si si, nan tin mu chèk ku direkteur, m'a papia ku direkteur dos biaha, esei mi ta manda hende, te awe yu hende bin kinan, nada, anto nan ta trahando ketu bai. Si, m'a papia, e no ke. E no ke na mi kara. E ta e papia ku mi señora. Anto ku mi señora no sa nada di konstrukshon. Bo komprende? E no sa nada di konstrukshon. E ke papia ku mi. Arda dilanti, dilanti n'e nes mester ta un metro sinkuenta. Esei ta lei di DOW. Lei di Aruba. Anto patras mester ta kuatro meter. Pero na dilanti ta kasi sinku meter kaba. E no tin sirkulashon bientu nada. Bientu ta pasa. No, nan mester hasi kon nan tin ku baha e koi bek. E mucha homber sa. Mi sa si ta regal lo duna nan, anto el a sigui bai ku e trabou ei. Yu hende hasi nada, yu hende bisa nada, e ta dal bai ketu bai. Awe ke bin den mi propiedat bin pleister awo. Anto mi bisa, no, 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 aki den no. Aña pasá a kaba na kuminsá. Pasé mi mes a bai Hulanda un luna, òktober kumplí mi ta na Hulanda, bin bèk ta mesun ko. Den yu hende hasi nada, bai nan ta tuma nota, tuma nota, nan ta manda hende, anto Ko ta keda mes ko. E kos tin e murai tin ku baha na un sinkuenta, tin ku baha un meter sinkuenta.